Bayangkan Anda sedang berdiri di tengah-tengah sebuah kawasan lapang yang luas. Rumputnya hijau separas betis. Angin bertiup lembut. Dan suasananya kelihatan begitu tenang. Hampir terlalu sempurna untuk sebuah kawasan yang terbiar tanpa penghuni. Namun, jika Anda memejamkan mata dan membiarkan deria Anda mengambil alih, ketenangan itu mula terasa palsu. Udara di situ terasa berat, seolah-olah oksigennya bercampur dengan satu tekanan yang tidak wujud di tempat lain. Dada Anda terasa sempit, nafas menjadi pendek, dan bulu roma meremang tanpa sebab yang jelas. Anda mungkin berpikir bahwa Anda sedang berdiri di atas tanah kosong. Tetapi hakikatnya jauh lebih mengerikan. Di bawah tapak kaki Anda, mungkin hanya beberapa meter di dalam perut bumi, terdapat bumbung sebuah rumah yang masih utuh. Di bawah lapisan tanah yang Anda pijak itu, ada tiang seri yang masih tegak, ada tangga kayu yang tidak lagi dipijak, dan ada kehidupan yang terhenti secara paksa. Kawasan ini tidak ditinggalkan karena bencana alam biasa seperti banjir besar atau kebakaran yang memusnahkan segala-galanya. Tidak ada rekod resmi tentang perpindahan besar-besaran penduduk di sini. Sebaliknya, cerita orang-orang tua mengatakan bahwa kampung ini diambil. Ia ditarik masuk ke dalam rahim bumi dalam satu malam yang panjang, bukan karena tanah itu runtuh, tetapi karena tanah itu sia-sia lapar dan menuntut haknya kembali. Ini bukan sebuah kisah dongeng untuk menakutkan kanak-kanak nakal sebelum tidur. Ini adalah satu amaran keras tentang tanah yang kita pijak setiap hari. Kita sering lupa bahwa bumi di bawah kaki kita bukanlah satu objek mati yang pasif. Ia hidup, ia menyimpan sejarah, dan kadangkala ia menuntut bayaran. Dan untuk memahami bagaimana sebuah penempatan manusia boleh lenyap tanpa meninggalkan sebatang tiang pun di permukaan, kita perlu mengundurkan masa ke-50 tahun yang lalu, ke malam di mana segalanya berubah. 50 tahun dahulu, kawasan lapang yang sunyi itu dikenali sebagai Kampung Seri Tanjung. Ia adalah sebuah kampung yang makmur, dikelilingi oleh hasil tanaman yang menjadi dan ternakan yang gemuk. Penduduknya hidup mewah berbanding kampung-kampung lain di sekitarnya. Namun, kemakmuran itu datang dengan harga yang tersembunyi. Orang-orang lama berbisik bahwa pembukaan kampung itu terikat dengan satu perjanjian mistik dengan penunggu asal hutan tebal tersebut. Syaratnya mudah tetapi berat. Tanah itu tidak boleh dicemari dengan darah persengketaan sesama sendiri, dan pantang larang nenek moyang mesti dijaga rapi. Selama bertahun-tahun mereka patuh, tetapi manusia mudah lupa diri apabila perut kenyang. Generasi baru mula meremehkan adat, keserakahan mula meracuni persaudaraan, dan pada satu malam Jumat yang kelihatan biasa, perjanjian itu akhirnya terputus. Malam kejadian itu bermula dengan kesunyian yang luar biasa ganjil. Kebiasaannya, bunyi cengkerik, katak puru, dan burung hantu akan memecahkan kepekatan malam di pinggir hutan. Tetapi malam itu, alam seolah-olah menahan napas. Angin yang selalu bertiup dari arah bukit tiba-tiba mati. Daun-daun pokok kaku tidak bergerak, seolah-olah dilukis di atas kanvas. Anjing-anjing kampung yang biasanya menyalak pada penceroboh malam kini diam membisu. Sebahagiannya menyusup ke bawah kolong rumah dengan ekor di celah kaki. Menggigil ketakutan, penduduk kampung mula merasakan gegaran halus. Tetapi ia bukan seperti gempa bumi yang menggoncang kasar. Sebaliknya, tanah di bawah rumah mereka mula beralun lembut. Persis permukaan air Tasik yang disentuh angin. Tanah yang keras dan padat itu perlahan-lahan berubah sifat. Ia menjadi lembut, cair, dan menghisap. Tidak ada bunyi dentuman kuat atau rekahan tanah
yang menganga luas menelan mangsa. Apa yang berlaku jauh lebih menakutkan karena ia berlaku dalam keadaan senyap. Rumah-rumah kayu yang indah di kampung Seri Tanjung mula tenggelam secara perlahan-lahan. Tiang-tiang rumah yang tinggi itu disedut ke bawah, seperti sudu yang diletakkan di atas bubur panas. Struktur rumah tidak pecah atau hancur. Sebaliknya, keseluruhan bangunan itu turun ke bawah dalam keadaan sempurna, tegak dan utuh. Penduduk yang berada di dalam rumah menyadari nasib mereka terlambat apabila lantai rumah mula menyentuh permukaan tanah yang kini bertukar menjadi lumpur hidup. Mereka kuba melarikan diri melalui pintu dan tingkap. Namun, sesiapa yang memijak tanah itu serta-merta terbenam hingga ke paras pinggang, ditarik oleh daya, sedutan yang mustahil untuk dilawan. Apa yang paling mengerikan ialah ketiadaan jeritan. Ketakutan yang melanda mereka begitu ekstrim sehingga suara mereka terkunci di kerongkong. Mereka hanya mampu memandang satu sama lain dengan mata terbeliak, melihat ahli keluarga sendiri ditarik perlahan-lahan ke dalam kegelapan tanah tanpa mampu berbuat apa-apa. Seorang saksi mata tunggal, seorang pemuda yang kebetulan berada di atas permatang bukit, berhampiran untuk memburu landak. Melihat pemandangan ngeri itu dari jauh, dia menceritakan bagaimana dia melihat cahaya pelita minyak tanah dari setiap rumah di kampung itu, yang pada mulanya terang benderang, mula merendah sedikit demi sedikit. Cahaya-cahaya itu tidak padam serentak, satu demi satu. Setiap titik cahaya itu turun ke bawah, seolah-olah ditarik oleh tangan gaib, sehingga akhirnya ditelan sepenuhnya oleh kegelapan tanah. Dalam masa kurang dari 1 jam, kawasan yang dahulunya meriah dengan cahaya pelita itu menjadi gelap gelita, rata dan sunyi, sepi seolah-olah kampung Seri Tanjung tidak pernah wujud di situ. Masa mempunyai cara yang kejam untuk memadamkan sejarah, dan 50 tahun adalah tempoh yang cukup lama untuk manusia melupakan amaran nenek moyang. Di atas tanah yang dahulunya menelan kampung Seri Tanjung, kini berdiri sebuah banglo modern yang serba mewah. Pemilik barunya, Razak, merupakan seorang pesara dari ibu kota yang mencari ketenangan desa untuk menghabiskan sisa hidupnya. Dia membeli tanah itu dengan harga yang sangat murah. Satu tawaran yang dianggapnya sebagai rezeki terpijak, tanpa menyadari bahwa harga rendah itu adalah bayaran pendahuluan untuk ketentraman jiwanya. Razak tidak mempercayai kisah-kisah karut orang kampung tentang tanah bernyawa atau sumpahan lama. Baginya, tanah adalah tanah, dan apa yang telah terkubur sepatutnya kekal mati. Namun, gangguan di rumah baru itu bermula dengan cara yang sangat halus, hampir tidak disedari oleh akal yang rasional. Pada minggu pertama, Razak sering terjaga di tengah malam kerana mendengar bunyi guli jatuh di atas lantai jubin. Bunyi itu ganjil kerana ia tidak datang dari tingkat atas atau bilik sebelah. Sebaliknya, ia kedengaran seperti datang dari dalam lantai itu sendiri, bergetar dari bawah jubin yang dipijaknya. Kemudian, muncul pula bau-bauan yang membingungkan ketika dia duduk menonton televisyen di ruang tamu. Hidungnya akan menangkap bau tumisan bawang dan cili kering yang menusuk, persis bau masakan orang kampung untuk makan tengah hari. Masalahnya, dapur rumahnya sunyi dan sejuk, dan bau itu kuat meluap-luip keluar dari sela-sela simen lantai. Seolah-olah ada kenduri sedang berlangsung tepat di bawah permaidani ruang tamunya. Lama-kelamaan, gangguan itu menjadi semakin jelas dan menakutkan. Razak mula mendengar bunyi kehidupan yang sebenar. Bukan sekadar bunyi guli. Pada waktu-waktu sunyi, telinganya menangkap sayap sop suara orang berbual dalam logat lama yang pekat, diselangi dengan bunyi ayam berkokok dan tangisan bayi. Tetapi semua bunyi ini mempunyai kualiti yang aneh. Ia kedengaran lemas dan tenggelam, seperti mendengar radio yang dibalut dengan bantal tebal, atau mendengar jeritan
dari dasar kolam renang. Razak Yuba meyakinkan dirinya bahwa itu hanyalah mainan perasaan atau gema dari kampung sebelah. Walaupun kampung terdekat terletak berbat-batu jauhnya, puncak segala misteri ini berlaku pada satu petang yang mendung apabila Razak mengambil keputusan untuk menanam sebatang pokok mangga di halaman belakang rumahnya. Dia mengayunkan cangkul dengan kuat ke tanah yang lembut itu. Tiba-tiba, mata cangkulnya berlaga dengan sesuatu yang keras, menghasilkan bunyi kayu berongga yang tidak sepatutnya berada di sana. Razak menyangka dia telah melanggar akar pokok tua atau batu besar. Dia melutut dan mula mengais tanah dengan tangannya, membuang lapisan demi lapisan tanah hitam itu. Jantungnya berhenti berdegup apabila objek yang dilanggarnya itu mula terdedah sepenuhnya. Ia bukan batu dan bukan akar kayu. Ia adalah bucu tajam sebatang kayu berukir. Sebuah tunjuk langit yang menjadi hiasan puncak bumbung rumah tradisional Melayu. Kayu itu masih dalam keadaan sempurna, tidak reput dimakan anayanai. Seolah-olah baru semalam ia dipasang. Razak terpaku, peluh dingin membasahi dahinya apabila realiti sebenar menerjah akal pikirannya. Dia bukan sedang menggali tanah kosong. Dia sedang berdiri betel-betel di atas bumbung rumah seseorang. Jarak antara tapak kakinya dan bumbung rumah yang terkubur itu hanyalah beberapa inci tanah. Malam itu, apabila bunyi ketukan misteri kembali kedengaran dari bawah lantai bilik tidurnya, persepsi Razak berubah sepenuhnya. Dia menyadari bahwa bunyi itu bukan gangguan hantu yang ingin menakutkannya. Bunyi ketukan bertalu-talu yang tidak berirama itu adalah bunyi penumbak-penumbak manusia yang terperangkap di bawah sana. Mereka bukan hantu yang berkeliaran. Mereka adalah penduduk kampung Seri Tanjung yang masih wujud dalam dimensi yang tersepit, mengetuk langit dunia mereka yang kini menjadi lantai rumah Razak. Mereka kuba mencari jalan keluar. Kuba memecahkan siling yang memisahkan dunia bawah tanah mereka dengan dunia atas yang telah melupakan mereka. Razak akhirnya membuat keputusan yang gila. Dia tidak lari. Dia memilih untuk terus tinggal di situ, hidup dalam ketakutan yang kekal, berkongsi tanah dengan komuniti yang tidak pernah mati, hanya terkubur hidap-hidap dan menunggu masa untuk mengetuk lebih kuat. Kampung Seri Tanjung tidak pernah benar-benar hilang dari peta dunia. Ia hanya berpindah lokasi ke lapisan yang lebih dalam, tersembunyi daripada pandangan mata kasar, tetapi masih wujud dalam pendengaran mereka yang peka. Tanah itu menyimpan rahasianya dengan ketat, memegang mangsi-mangsanya dalam dakapan yang abadi dan menyesakkan. Mungkin sekarang Anda sedang duduk di ruang tamu atau baring di bilik tidur Anda yang selesa, berasa selamat di atas tanah milik sendiri. Namun, pernahkah Anda terfikir tentang sejarah tanah di bawah tapak rumah Anda sebelum ia diratakan oleh pemaju perumahan? Malam ini, apabila suasana menjadi sunyi dan semua orang sudah tidur, coba letakkan telinga Anda rapat ke lantai. Dengar dengan teliti. Jika Anda bernasib baik, Anda hanya akan mendengar kesunyian. Tetapi jika Anda mendengar bunyi ketukan perlahan dari bawah jubin atau papan lantai Anda, jangan sesekali menjawabnya. Itu mungkin jiran bawah tanah Anda yang sedang mencoba nasib untuk naik semula ke permukaan. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kongsikan video ini jika Anda berani mendengar lebih banyak kisah tentang tanah air yang menyimpan 1001 misteri.